Ndakuramukije Esther Nish. Namahoro akeza nete. Munsi wakora teramisha abantu turi no mu ndwi ya Bob Marley bimeze gute mwari mwabiteguye gute? Munsi nyene uryoshe fete turiko turawuhimbaza ko akenshi turi bamwe indwi yose ku bafana ba reggae music. Sanzwe ndirimba afro soul canke afro music mugabo reggae iri mu marasonere mu maraso yiwanje, so rero sinareka guhimbaza gufatanya n'abandi kuhimbaza. Rero mwiyo ndwi nyene yo kumwibuka twarogaje ico bita Bob Marley night, cyorganijwe na Grand Frère Yoga Man Fete. Benshi baramaze kumumenya buke buke, ni umwanditsi wa reggae music yahora mu gihugu ca South Africa. Iki Bob Marley nk'iragi yoba yarasize utazofa wibagiye? Icyambere is a messenger, navuga ko n'umunyabutumwa afise ubutumwa yagera asiga mu ndirimbo zose twibageza one love. Murabona ko nambaye one love one heart. Afise ico yita donc yakoze yaratumye Rastafarism igera ku rundi rwego hejuru ibiyindi tuyimenye ukundi. Buya Jamaica ntago twayimenye ngo kubera ngo buganja nyinshi ngo itabi byinshi banywa, ubwo twayimenye kubera reggae music tukaca tubona Bob Marley. Rero jewe kubwanje navuga ko it's my legend, it's my legend, kandi I respect him gushika n'ubu unye nibihe byose. Esther Nish duheruka kera mbere dufite gishasha muri no miss. Gishasha kirahari vraiment. Kirahari after ya comments, after ya ntunkoroge. Naco novuga nagakemanya umugabo kazoba karyoshe. Kazoba kanoze. Tege muri sama gute? Muri sama ndategura ivyasama nyene mugabo ko sama irahaba hakaba na love kandi sama na love birajana. Rero ngiye kubategurira oyareka ntavutuma meni banga. Musi mwateguye igiteramo cari kimeze gute muri rusange? Kino giteramo n'umunsi wo kwibuka Bob Marley. Twazi ko bamabigira kwa 11 Mai ariko twabigize kwa 14 kwa gatandatu kubera ko hagati mu ndwi dusanga abantu bafise ibindi bikorwa, so twashase ko abantu bashobora kubona natuka guhimbaza turi hamwe. Man naho nibyerekeye twebwe ni twibukane umunsi wa Bob Marley mugabo concept twita twibukane. Twibukane mu bantu. Yes. Muri no minsi twibuka Bob Marley urupfu rwiwe, niki kintu Bob Marley yagusigiye utazofa wibagiye? Bob Marley ubwa mbere n'umuntu yamenyekanyije Rastafari kuko urabona turaba Rastafari, you know, ariko burya niwe yamenyesheje Rastafari ku isi yose nzima biciye mu mudiho wa Reggae. Nubwo Rastafari yari ariho kuva kare kuva naho Bob Marley ataravuka, ariko we niwe yayitumenyesheje Rastafari ku isi yose nzima. And Rastafari ni kuvuga urukundo, ubumwe, ubuntu mu bantu, you know. Kuri wewe reggae yo mu Burundi uyifata gute? Niyahe mpinduka ugiye kuzana? Unye nuko nkiriko icanje ico nagomba nuko ashobora kuba kuri cyo turata integuro. Umva twizera yuko Imana ibidufashijemwo bizokunda ni kugira ama festival ya reggae mu gihugu kugira ngo tubandanye kuba urazi umudiho wa reggae n'umudiho utwereka sinye yo kubaho na enjoyment, umunezero, urukundo, you know. Uko urukundo tuba turuvugamwo kandi rero kugira ngo tubitsipataze mu bantu
Reggae Festival irakenewe.